এর মধ্যে যেটা আমাদের মেইন দাবি, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, আর্টিকেল 2(3) ধারা অনুসারে আমাদেরকে এডিসি এলাকায় এবং যেখানে যেখানে তিপ্রাসারা আছে, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। 2 নম্বর, অতি সত্বর এডিসি ভিলেজের নির্বাচন করা। সেকেন্ড, 3 নম্বর, রোমান্স, ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজটাকে রোমান স্ক্রিপ্টে আমরা চালু করার জন্য আমরা রাজ্য সরকারের কাছে আমরা দাবি জানিয়েছি। আরেকটা হলো আমাদের তেলিয়ামুড়া সাব ডিভিশন এলাকায় আপনারা সবাই জানেন বন্য হাতির তাণ্ডব। সেই বন্য হাতির তাণ্ডব থেকে মানুষের জানমাল, মানে, ক্ষতি থেকে রক্ষা পাওয়ার জন্য পার্মানেন্ট একটা কি সলিউশন করা যায়, সরকার যেন অতি সত্বর সেটা পদক্ষেপ নেয়। 4 নম্বর, proper distribution of patta land। আমাদের ত্রিপুরা, আমাদের রাজ্যে অনেকেই পাট্টা প্রাপক, ফরেস্ট রাইট অ্যাক্টে পাট্টা পেয়েছেন, কিন্তু তাদেরকে সঠিকভাবে পাট্টা ডিমার্কেশন করে দেওয়া হয়নি, চিহ্নিত করে দেওয়া হয়নি। ফলে তাদের জমি কোথায়, তারা কোথায় চাষবাস করবে, তা নিয়ে শঙ্কিত এবং যেটাকে ফরেস্ট বলে এখন ইনক্রোচমেন্ট হচ্ছে, কিন্তু আমাদের দাবি, যারা পাট্টা পেয়েছে তাদেরকে অতি সত্বর জমি যেন ডিমার্কেশন করে দেওয়া হয়। আরেকটা হচ্ছে যে আমাদের রেশন কার্ড পাওয়ার ক্ষেত্রে এপিএল থেকে যারা সুবিধাভোগীরা বিপিএল হওয়ার যোগ্য আছে, অন্ত্যোদয় যোগ্য হওয়ার যোগ্যতা রয়েছে, তাদেরকে যখন এসডিএম অফিস থেকে বা ফুড অফিসার থেকে আমরা যখন আমাদের জনপ্রতিনিধিরা সিগনেচার করে আমরা পাঠাই, রিকমেন্ডেশন পাঠাই, আমাদেরকে ওইখানে দেওয়া হয় না, গরিবদেরকে সে রেশন কার্ড করে দেওয়া হচ্ছে না এবং সেখানে মানে পার্টি দেখে নির্বাচন করা হচ্ছে না। তিপ্রা মথার কেউ যদি রিকমেন্ডেশন দেয়, তাহলে হবে না। Election last 2 years pending, tamni bagwi pending khe tongkha without any reason. Obo chini tinini oro memorandum submit khaimani bisingo kaisa major agenda. Chwngno je deprive khlai tongmani 587 ta ADC village no tabuk phano 2 bosor pending khe tongmani abo belai kheno onnai. Abo election ni a jaga kunu chairman terman kwrwini bagwi bibhinno development sector abo belai kheno deprive wng tongkha. So abo kaisa chini agenda tongo. Hwnkhe tabuk recently, very recently, Kokborokno swilainani bagwi aswk je jonjal wnglai tongmani. 1979, 19 January o Kokborokno state language hisabe swikriti rwmani pore bo tabuk 44, 45 bosor wngwi tongkha. Haiphano Kokborokni kunu script tabuksa porjonto decide khlaijakya. Hwnkhe phiyaba very recently tamo khaikha chini state ni chief minister mananiyo borom gwnang chini Manik Saha, Doctor Manik Saha ji, bo tamo khaikha CBSE board o je Kokborokno Bangla script bai no wngdi hinwi kebo bai concern khaiyawi bo abo ri rohorkha kaisa chithi. Othocho ei Kokborokni script no solution tubunani bagwi 1990 theke till today tin tinta commission achukha ebong tin tinta commission no Roman, Kokborok Roman script bai no wngthung hinwi jonogon abono naio hinwi chwng report submit khlaijakmani nugwi tongo government through theke, government initiative bai. Othocho abo tabuksa porjonto neglect khlaijagwi tongo. Whereas tabuk aske date o tini chini Manik Saha, chini rajyoni chief minister, bo kebo concern khaiwi abono Bangla script bai khlai dini chithi rw. Abo belai kheno Kokborok chini matribhasha, matribhasha matri dugdho soman, chini bumani dudh ni soman. Obono bahai khe chwng Kokborok speaking people bai nwng concern khaiwi achukyawi bahai khe nwng chithi swi mankha. Chini kok chwng se thik khainai ble nwng bahai khe chwng bai concern khaiwi phai mankha. O belai kheno chini bwkhao.